Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Mardi le 12 Avril. Parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. Prezidan Wavel Ramkalawan i dir ki defi mazer ki Liniversite Sesel pe fer fas avek i mank lespas e diskisyon pe al konmanse pour kapab rezoud sa sitiasyon. Pri benzin ek dyezel lo laponp i kontinyen monte. Lekonomi Sesel in agrandi pandan lannen pase konpare avek 2020. Sa in resorti dan rapor anyel Labank Santral. Pour sesyon Lasanble Nasyonal ozordi, nou vwar ruling Speaker lo de trwa pwen ki de manm US, enkli dirizan lopozisyon, in met devan Lasanble. Sa in konsernan de mosyon irzan ki Speaker pa'n admet lo size Travizory e en lot lo SBC. De minis ti osi prezan pour reponn kestyon e Lasanble in osi aprouv en mosyon. Prezidan Ramkalawan i resevwar rapor Lafors Defans Sesel bomaten State House e in osi resevwar Gouverner Rotree pour rezyon Losean Endyen. Nou vwar bann detay aprezan. Prezidan Wavel Ramkalawan in dir ki diskisyon pe al konmanse pour kapab rezoud mank lespas kot Liniversite Sesel. Prezidan Ramkalawan in dir sa apre ki in vizit fasilite Liniversite Sesel Mont Fleuri ek Anse Royale apremidi. Kot fasilite Mont Fleuri, landrwa i partaze avek Institute of Distance and Open Learning, CIDOL, tandis ki kot fasilite Anse Royale, landrwa i partaze avek Lakademi Letid Biznes, SBSA. Prezidan Ramkalawan in dir ki diskisyon pe al konmanse avek Minister Ledikasyon pour vwar koman liniversite i kapab okip lespas ki CIDOL ek SBSA i ete konmela. Prezidan in osi koz lo langazman bann etidyan pour zot aprann e egalman lo langazman bann profeser pour ansenny etidyan. Pour annan plis detay lo vizit Prezidan Ramkalawan kot Liniversite Sesel dan bilten demen. Avek sa lager ki pe kontinyen ant Larisi ek Ikrenn, SEYPEC i dir ki sa pe annan en lenpak lo lekonomi pei. Yer, pri dyezel ti monte sorti 22 roupi 22 sou en lit pour ariv 24 roupi 33 sou en lit. Sa i fer en diferans 2 roupi 11 sou par lit. Pour benzin, in sorti 22 roupi 12 sou en lit pour ariv 23 roupi 48 sou en lit, 1 roupi 36 sou diferans. SEYPEC i annan wit stasyon servis lo Mahé, de lo Praslin e enn lo La Digue. Tou son bann karbiran i fer vini sorti lakonpannyen Total. I evidan avek lager ki pe kontinyen ant Larisi ek Ikrenn ki pri karbiran pou monte. Sef Egzekitif par enterim SEYPEC, Sarah Romain, ti fer sa kler dan en entervyou ki ti fer avek SBC mwan pase. Ler i annan en mank prodwi lo marse, i fer ki tou bann pei pe sey sanz lafason i destabiliz marse delwil, e sa i fer ki pri lo marse enternasyonal in ogmante. E nou'n vwar sa. So nou, nou konsern se ki pri lo laponp pou ogmante, pri pour karbiran ki prodwi elektrisite isi lokalman i pou ogmante, pri transportasyon i pou ogmante, bann servis ki servi prodwi karbiran i pou ogmante. E sa ki pli konsern nou ankor, se ki nou pa konnen ki bor sa lafen sa kriz pou ete. Benzin ti kout 22 roupi 12 sou en lit e Lendi pase i ti monte pour ariv 23 roupi 48 sou. Dyezel i sorti 22 roupi 22 sou pour li ariv 24 roupi 33 sou yer. Sa ogmantasyon in anmenn en lenpak lo bann dimoun ki servi benzin ek dyezel. Nou ti ganny sans pas kot de stasyon pour ganny reaksyon bann dimoun. Ki ou panse lo pri benzin ek dyezel? Pa kapab dir ou nanryen, mon ser. Akoz partou in monte, isi osi bezwen monte, wa. Sa ki benefisye sa bann ki annan koupon, nou pe peye ek larzan ser menm. En pti pe tough. 200 roupi i fer ou zis 3 zour pour benzin. Depan kantite ou pe roule. Mon pa roul tro bokou. Mon roul zis parey la ou war mwan, apre mon monte. Aswar, mon desann mon al travay. Koumsa. Ke mon pa war li oke. Vre, i pa oke, me selman sitiasyon i koumsa, nou bezwen aksepte li. Si i kontinyen dan sa lelan, i pou vin preski enposib pour nou kapab run en transpor. Pour soulaz presyon lo lapopilasyon, sirtou bann ki bezwen servi benzin, gouvernman i bezwen entervenir, rod en form of subsidy pour kapab fer desann ouswa mentenir en pri ki rezonnab e stab. Avan nou ti met en pti 25, la konmela nou bezwen met en pti 75 roupi, la ou pe gete 25 napa nanryen. 25 i fay, bezwen met 75 pour fer ou kapab roul en pti git partou, partou. Labank Santral i dir ki lekonomi pei in agrandi par pros 8% lannen pase konpare avek 2020. Sa ti pandan prezantasyon trwa rapor ki sa labank in fer pour 2021. 2020 in en lannen ki lemonn antye in pas atraver problenm ekonomik fas a pandemi COVID-19. Sesel pa'n en leksepsyon. Me 2021 in annan serten siny progre. Sa in aparan dan progre ki lekonomi in fer. Dan son rapor, Labank Santral in dir ki lekonomi Sesel in agrandi par 7.9%. Krwasans ekonomik ti ganny siporte par bon performans dan lendistri tourizm. Nou ti vwar ki ti annan bokou plis touris ki ti pe vizit Sesel, e ensi ki en logmantasyon dan lakantite deviz etranzer ki sa sekter ti zenere. E sa amelyorasyon dan performans ekonomik ti ganny reflekte dan desizyon Fitch Ratings, ler Sesel ti ganny upgraded sorti B pour vin B+ an Novanm 2021. E nou ti osi vwar ki kanpanny vaksinasyon isi Sesel ti ede pour protez popilasyon e aktivite ekonomik ti repran. Par egzanp, nou ti vwar ki ti annan plis travayer ki ti pe retourn travay olye sa ki nou apel work from home, e osi nou ti vwar ki bann lekol ti reouver. Dan marse deviz etranzer, lakantite deviz ki ti antre dan pei ti pli o konpare avek lakantite demann ki ti annan dan marse. E an term valer nou lanmonnen domestik, roupi ti vin pli for. Me malgre apresyasyon roupi, lefe ki pri komodite ti pli o aletranze, sa ti fer ki pri lo marse domestik ti osi ogmante. An 2020, ti annan plizyer mezir ki ti ganny mete an plas pour asiste bann biznes e endividi ki ti ganny afekte par sa pandemi, e sa bann mezir ti reste pandan 2021 pour asiste bann biznes ki ti ankor pe ganny difikilte an vi sa pandemi COVID-19. Me ki sa i vedir pour Seselwa ordiner? Gouverner Labank Santral Caroline Abel i dir ki sa i vedir ki annan plis stabilite. Nou'n war pour dir marse lanplwa ti en defi. Avek aktivite ki ti'n redwir, nou ti pou war pour dir i annan dimoun ki ti pe kapab perdi son lanplwa, ti annan risk perdi lanplwa, e kot ti napa perdi lanplwa, ti annan rediksyon saler, akoz aktivite pa ti la, reveni pa ti pe ganny zenere. So, ler lekonomi i repran, nou ekspekte pour dir reveni ki pe ganny zenere par bann diferan aktivite i ogmante, e bann travayer zot konmans war en pe rannman anmezir letan i amelyore. E nou lo nou kote, parey nou'n war 2021, nou ti kree sa lanvironnman kot to lentere i vin en pti pe pli bon marse, ki ed bann lakonpannyen prive e osi endividi sirtou, nou ti war pour dir lentere lo loan pour fer lakaz in redwir konsiderableman, e sa i ede. Dan dezyenm rapor, sa enn lo leta finansyer Labank Santral, Direkter Divizyon Banking Labank Santral, Noemie Louise, in dir ki pandan 2021, sa lenstitisyon in fer en pert, me ki in kapab rekipere. Anba IFRS, bann standar enternasyonal ki nou servi pour fer bann rapor finansyel, Labank Santral in fer en pert 2.7 bilyon roupi pour lannen 2021. An term reveni e depans operasyonnel pour lannen 2021, en pert 63 milyon roupi in ganny rekorde. Reveni total i 170 milyon roupi, e sa i konpri an mazorite reveni ranmase lo lentere ki an total i 102 milyon roupi. Det monneter total, sa ki nou apel total monetary liabilities, sa in ogmante sorti 7.1 bilyon roupi an 2020 pour ariv 7.4 bilyon roupi pour lannen 2021. Nou vwar pert rekorde apartir fair valuation of financial assets ek liabilities ki an deviz etranzer, sa i en pert 1.55 bilyon roupi. Dezyenmman, pert rekorde apartir revalyasyon bann monetary assets and liabilities an deviz etranzer, sa i en pert 1.05 bilyon roupi. E trwazyenmman, kou ki Labank Santral in abzorbe lo bann fasilite kredi ki'n donn sekter prive an vi sitiasyon pandemik COVID-19, sa in kout Labank Santral 77 milyon roupi. An vi ki Labank Santral in fer sa pert 63 milyon roupi, anliny avek seksyon 16(3) Lalwa Labank Santral, sa pert in ganny rekipere anba General Reserve. Annefe, pour lannen 2021, Labank Santral pa'n fer okenn transfer pour gouvernman konman dividends. Dan trwazyenm prezantasyon, analis bann risk finansyer kot Labank Santral, Ron Bond, in donn bann detay lo ki mannyer sa lenstitisyon in zer rezerv pei. Labank Santral i diviz rezerv an bann pli pti portfolyo oubyen bann trans, parey nou apel li. Sak trans i ganny zere pour atenn enn ou de lobzektif alafwa. An premye, i annan en trans ki apel trans operasyonnel ki ganny servi pour bann peyman kotidyen. Li alors i ganny envesti a kourt term dan bann kont kouran e konsekaman i ganny pli pti morso reveni. Dezyenm trans se trans likidite. Li i leker rezerv. I kouver tou repeyman det pour en peryod en an e tou bann lenportasyon pei an antye pour anviron 3 mwan. Trwazyenm e dernyen trans i okenn sonm ki an ekse apre ki nou'n retir sa de premye trans, operasyonnel e trans likidite. Li i apel trans lenvestisman. E ladan, Labank Santral i annan sa lespas pour pran en pti pe plis risk. Par egzanp, par plas larzan pour en pe pli lonterm avek bi fer plis reveni. Labank Santral i dir ki pour lemoman, lekonomi lo bon semen pour fer pli byen ki 2021. Minis pour Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter i dir ki 80% proze ti'n konplete lannen pase. Sa i reprezant 175 dan 245 proze ki ti'n aprouve dan tou le 26 distrik. Minis Rosemary Hoareau ti dan Lasanble Nasyonal bomaten, kot i ti reponn plizyer kestyon konsernan son minister. Kestyon Gervais Henrie pour Minis responsab pour Gouvernman Lokal, Rosemary Hoareau, ti pour konn poursantaz bann proze ki'n konplete dan distrik lannen pase. Defi ki son minister in rankontre pour akonplir sa poursantaz e ki mezir i pe pran pour asire ki poursantaz travay konplete i ogmante. Minis ti detay bann diferan staz ki sak sa bann proze ti'n arive ver Desanm 2021. Dan sa 245 proze, 175 ti'n konplete. Sa i reprezant en performans anviron 85% proze konplete. Nou fyer sa rezilta akoz i pli o poursantaz ki minister in akonpli konpare avek sa dernyen 5 an. Bann defi ki Minis i dir in rankontre pour konplet sa bann proze i plis legal, administratif e endividyel. Sistenm procurement ki la in souvandfwa fer keksoz pran plis letan e dan serten lenstans konplike. Me nou'n nobou dan serten ka, avek lasistans Minister Finans, debloke kot ti neseser. Konsiltasyon avek zabitan, sirtou an relasyon avek wayleave, in parfwa koz retar e konplikasyon dan lenplimantasyon serten proze. Serten kontrakter pa respekte kondisyon kontra e zot pa delivre alaoter ki nou kot minister nou ekspekte. Me pour sey rezoud problenm avek kontrakter, Minis Gouvernman Lokal i souvandfwa antre an dyalog avek zot pour diskit lo bann problenm. Me dan lenstans kot napa sanzman, minister i termin zot kontra. Gouvernman Lokal in travay lo en nouvo lalis kontrakter. Minis Hoareau i dir ki zot in arive ogmant lakantite proze ki'n konplete lannen pase konpare avek sa dernyen 5 an. Sa i akoz in annan en bon relasyon travay ant son minister e Departman Lenfrastriktir e bokou lanfaz pe ganny mete lo bon zesyon bann proze. E la ki sa lannen i annan 750 mil ki'n ganny donnen. Kantite proze zot ekspekte kapab konplete, vi ki oparavan, dan letan nou ti pe donn anviron 1 milyon, ki ti kouver apepre 400 a 500 proze par lannen. Mwan, mon konfidan ki, avek tou sa bann nouvo lapros ki nou pe pran, e avek sipor lenfrastriktir ki pe lead, zot ki pe take over, zot annan plis resours prezan, akoz zot in combine tou bann resours ansanm. So, nou pe ankouraz bann kontrakter vin devan. I annan plis proze sa lannen. Vin devan, en fason ki ler nou demare, nou demar avek en lelan ki nou kapab kouver o maksimonm pour 700 000 roupi per district. MNA Perseverance Desheila Bastienne ti anmenn en kestyon spesifik pour son distrik lo size konstriksyon en sant kominoter. Minis i dir ki sa proze i ekspekte konmanse an Oktob 2022 e pou ganny parsyelman finanse par gouvernman Sesel e atraver en don gouvernman Lenn. Ti osi annan en kestyon sorti kot MNA La Rivière Anglaise Andy Labonte konsernan lenpak ki sanzman administrater distrik i annan pour kominote. Minis ti spesifye ki annan plis langazman bann dimoun dan sa ki pase dan zot distrik. Ti pandan sa en kestyon ki MNA Rosie Bistoquet ti lev point of order. Standing Order 36, content of questions. Akoz Onorab Conrad Gabriel in mansyonn mon non dan keksoz ki mwan mon pa'n la, Onorab Bistoquet. Apre sa point of order, Speaker ti bezwen entervenir pour met lord. Mersi. Content statement with the member who asked the question. Mon pou demann bann manm, silvouple, pour aret enteronpe ler manm pe demann son kestyon. Bomaten, bomaten, mon pa'n les okenn kestyon sort. Arete. I ti menm averti dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, ki pou fer li kit lasal si i pa aret enteronpe. Aret enteronp mwan. Oke? Mon pe dir ou. Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri, Devika Vidot, in dir ki aprezan annan bokou plis lord dan fason ki later dan zone endistriyel pe ganny zere. I annan aprezan bann nouvo prosedir e kriter ase strik konsernan demann pour transfer later. Minis Devika Vidot in donn legzanp kot personn pa kapab transfer okenn later dan zone endistriyel si sa later an kestyon pa ankor ganny devlope. Minis Vidot ti fer sa bann remark dan sesyon kestyon dan Lasanble Nasyonal bomaten. Konbyen lavant lease lo bann zone endistriyel ki gouvernman i okouran in arive pandan sa dernyen 2 an, ant Zanvye 2020 e Desanm 2021? Ki siperfisi sa bann later i reprezante? Ki sonm total sa bann lavant in arive? E ki rezon prensipal pour sa bann transfer? Depi Zanvye 2020 ziska Oktob 2020, avan sa moratwar ti ganny enpoze, dapre lenformasyon ki nou'n kapab anmase ziska prezan, in annan kat transfer pour en siperfisi anviron 3600 met kare. Dan dokiman ki nou'n kapab konsilte, ladan zis en transfer ki demontre peyman pour en lavaler 100 000 roupi. Leres ti sipoze bann transfer kot zot valer ti zero. Mr Speaker, nou pe esey nou mye, me i ankor bokou ki reste pour nou fer, pour nou met rikord azour. E tan mon pe koz avek zot ozordi, i annan rikord ki nou ankor pe reserse. Me dapre rikord ki nou'n kapab etabli, apre Oktob 2020 ziska Desanm 2021, e napa okenn transfer ki'n ganny finalize. E, Mr Speaker, sa i prensipalman akoz sa moratwar ki ti'n ganny enpoze, me osi akoz gouvernman ti pe zet en regar en pe pli profon, pli serye lo sa bann transfer. E touzour dan Lasanble, Speaker Roger Mancienne i dir ki i pa vwar lirzans nasyonal dan sa de mosyon ki dirizan lopozisyon Sebastien Pillay ti'n soumet konman de mosyon irzan. I ti permet Msye Pillay pour lev sa pwen bomaten avan ki sesyon Lasanble Nasyonal ti konmanse. Sa de mosyon, enn ti pe demande kopi kontra Travizory, ki sistenm ki fer antre lenformasyon dimoun ki pe antre Sesel, e osi son rapor finansyel. En lot ti pe demande ki SBC i vin devan Lasanble pour reponn kestyon parey bann lezot lorganizasyon ki ganny bidze avek gouvernman. Anliny avek Order 42 H, pour les sa de mosyon pase, ganny met lo Order Paper, e ki Lasanble i a fer desizyon lo sa de mosyon, e ki enn fwa pour tou nou a kapab, enn, ganny sa kontra ant Travizory e tou bann rapor finansyel an se ki konsern Travizory e bann keksoz ki annan, bann larzan ki'n sipoze antre ou pa antre an se ki konsern Travizory. E dezyenmman, nou ava kapab osi kapab ganny en fason pour nou anmenn SBC devan Lasanble pour li kapab eksplik son lekor dan sirkonstans ki Manm i ava annan kestyon pour li. Mon demann Mr Speaker ankor enn fwa, anliny ek Order 42 H, pour les sa de mosyon pase, akoz sa de mosyon i konsern en matter of privilege ki ki ou'n donn en ruling lo la, e mon pe zis swiv ou ruling. Mon napa okenn problenm avek sa de mosyon, toulede i tre valab, me mon pa war public urgency ladan ki pou permet Lasanble pran zot avek priyorite par lao tou lezot mosyon ki bann Manm in soumet deza. Mon'n konsider de pwen. Enn, bann Manm ki'n soumet zot mosyon ki deza lo order paper pa devret ganny defavorize avek enn ki'n ganny soumet apre. Ler ou met en mosyon lo order paper, fodre lezot Manm i ganny letan pour etidye li e prepar zot entervansyon lo sa size. Mon'n deside ki Leader Lopozisyon i a ganny menm tretman ki lezot mosyon e ki ABC i a konsidere kan pou met li lo order paper osi vit ki posib. Lo kestyon matter of privilege dan H, mon krwar sa de mosyon i pa vin konman en repons pour en matter of privilege, en matter ki mannyer Lasanble pou travay. E desizyon Speaker Roger Mancienne pa ti sanze par rapor en kestyon irzan ki en lot manm US, Wallace Cosgrove, ti'n soumet, ki konsern travay ki Lotorite Kalifikasyon, SQA, pe fer pour verifye sertifika bann etranze ki fer laplikasyon pour vin travay Sesel. Dan en lot pwen, dirizan lopozisyon ti rezet en dokiman ki pe sirkile lo rezo sosyal ki detay saler serten pozisyon o nivo dan gouvernman e dan Lasanble Nasyonal. Nou vwar larestan bilten. Brigadye Michael Rosette in prezant rapor Lafors Defans Sesel pour lannen 2020-2021 avek Prezidan Wavel Ramkalawan bomaten. Dan sa rapor, i annan tou bann aktivite ki SDF in fer pandan lannen 2020-2021 e osi bann topik zeneral parey ladministrasyon lafors, ensi ki zot loperasyon, finansman, lozistik, lasante e osi lezot planifikasyon. Zot in osi diskit lo bann defi ki zot in rankontre pandan sa peryod. Parey tou bann lorganizasyon, COVID ti enn bann defi nou fer fas avek, osi kantite resours ki nou annan, avek kantite travay ki nou annan. Si ou gete Sesel, nou pe konsantre plis dan sekter maritim, patrol nou delo teritoryal e zone eksklizif ekonomik. Avek mwayen ki nou annan, nou pe kapab fer li, me selman i reste en gro defi avek kantite aktivite ilegal ki pase. Ler ou gete an term finansman osi, sa osi i en defi pour nou avek kantite resours ki nou annan pour kapab fer marse. Eski sa i en keksoz ki ou'n diskite avek Prezidan ozordi pandan ou rankont? Anfen, atraver nou Konsey Ladefans, sa bann pwen koumsa toultan i ganny met devan, e nou annan diskisyon avek plizyer bann lezot minister, parey Minister Finans, Ladministrasyon, pour nou kapab trouv en solisyon pour sa. E touzour bomaten State House, Gouverner Rotary pour rezyon Losean Endyen, Dinesh Gadjili, in fer en vizit kourtwazi kot Prezidan Wavel Ramkalawan. Msye Gadjili i Sesel depi Merkredi pour donn en soutyen bann group Rotary Sesel e ankouraz zot dan bann louvraz ki zot pe fer. Pandan son diskisyon avek Prezidan Ramkalawan, zot in abord plizyer size, parey ledikasyon, lasante e osi ki bann group Rotary pe fer dan larezyon e isi Sesel. La, ozordi, nou'n koz sirtou bann posibilite, par egzanp, en camp pour lasante, koman nou kapab adres problenm katarak, par egzanp, ki en problenm ase enportan isi, e koman nou kapab anmenn osi bann medsen depi deor. Nou pe koz pa selman depi Lenn, me osi depi Moris, e organiz zisteman sa ki nou apel en eye camp, e adres sa bann sitiasyon la. Nou'n koz osi bokou de kolaborasyon dan domenn ledikasyon, me anmenmtan nou'n koz osi, pourkwa pa, tous osi lakominote de Rotaryen a Moris, pour fer mye konnet lekonomi de Sesel. Parski rapel byen, i enportan osi ki nou koz nou lekonomi. Nou de pei, bezwen dir, byen, byen pros. Listwar rapros nou bokou, lepep rapros nou bokou. E dayer, se avek plezir ki mon pe koz Kreol avek zot. E donk, li posib osi ki nou koz nou kolaborasyon an term ekonomi ant nou de pei. E sa ki Moris kapab aporte, epi dan le de sans.